Dan nou seri Zezi Kapav, nou pe montre ki Zezi, seki li ti ena dan lepase e seki li ankor ete zordi, pena okenn diferans. Mirak ki linn opere 2000 an de sela e 2000 an apre, li ankor touzour sa mem Zezi la. Enn Zezi ki for, enn Zezi ki toupwisan, enn Zezi ki kapav fer bann kiksoz inposib vinn posib. Dan Levanzil Mark, nou trouv de zistwar ki interpel nou. Nou ti trouv kelke tan de sela ki nou servi enn Bondie ki intervenir dan de D, dezas e demon. E zordi nou pou trouv enn lot laspe de Die, enn lot laspe de Zezi, enn lot laspe de so kapasite, de so pwisans. Kouma li fer bann kiksoz inposib vinn posib. Kar linposibilite, se so spesialite. Kan zot al dan enn restoran, pe inport de ki kiltir, li pou afis so spesialite. Si zot pe al dan enn restoran indien, li pou ena bann meni ki li spesialis dan sa bann meni la. Si zot pe al rant dan enn restoran sinwa, zot pou trouv bann meni kot zot spesialis dan sertenn meni. Si zot pe rant dan enn restoran mizilman, zot pou trouv enn meni kot bannla spesialis. Kan zot pe rant dan enn restoran kreol, zot pou trouv enn meni kot bannla zot prezant kiksoz kot zot spesialis dan sa domenn la. E kan zot viv avek Zezi, kan zot mars avek Zezi, li, li donn enn meni, e so meni, se linposibilite. Se sa ki li trete. Li tret zis bann kiksoz ki lezot pa kapav trete. Si toutfwa nou ena enn problem de ker, nou pou al get enn kardiolog. Si nou ena enn problem de tet, nou pou al get enn neurolog. Si nou ena enn problem de po, nou al get enn dermatolog. Me si nou ena enn problem ki okenn dokter pa kapav rezoud, nou bizin al get selman le Die ki so spesialite, se linposibilite. Parski pena okenn lot imin kapav intervenir dan nou lavi si se ne ke sa Zezi ki kapav fer kiksoz inposib vinn posib. E dan Levanzil selon Sin Mark, dan le chapitre 5, nou pou trouve alor ki Zezi pe kontign so semin, Zezi pe kontign so larout. Li rankontre enn madam. Enn madam ki'nn malad pandan 12 bann ane. Pandan 12 bann ane, sa madam la inn soufer. Tex la dir nou koumsa ki li'nn depans tou seki li ti kapav ena pou li gagn so gerizon. Olie ki so ka al mie, so ka inn deteryore. Verse 26, li dir nou koumsa, li'nn soufer, li'nn soufer ant lame de plizier medsin. Li'nn depans tou seki li ti posede, e so ka pa'nn ameliore, me so ka inn plito deteryore. Olie ki li trouv enn soulazman, olie ki li trouv enn lizour dan so nwarte, olie ki li trouv enn lalimier dan so tinel, olie ki li trouv lazwa dan so tristes, olie ki li gagn soulazman dan so soufrans, li'nn trouv li dan bann pir sirkonstans ki li pa ti mem imazine de seki li pou trouv li. Madam la inn telman soufer, li'nn depans tou seki li ti ena. Mo kapav imazinn sa madam la. Mo kapav konpran ki kalite depans li'nn kapav depanse. Kapav li'nn bizin vann tou zanimo ki li ti ena dan so lakour. Petet li'nn bizin vann tou obze de valer ki li ti kapav ena dan so lakaz. Kapav li'nn bizin vann tou linz ki petet li ti'nn aste ser, oubien ki so bann paran inn donn li. Li'nn bizin vann tou sa bann linz la. E mo ena kom linpresion ki li pa'nn kapav vann sa bann zafer la a zot zis valer, si se ne ki li'nn bizin vann sa bann zafer la kouma dipin diber. Parski li bizin kas pou li al get dokter e pou li kapav gagn soulazman de so maladi. Alor ki sa madam la, petet li'nn trouv li lor lapay, Petet sa madam la inn trouv li dan enn povrete ki li pa ti atann ki li pou vinn osi pov ki sa. Letex, sert, li pa dir ki linn vinn pov, me letex dir ki linn depans tou seki li ti ena e tou seki li ti posede. Petet si dan so lepok li ti ena bann telefonn ki ti kout ser, petet ki li ti pou vann so telefonn zis pou li kapav al pey enn konsiltasion kot enn dokter. Petet si li ti ena enn per soulie oubien enn per sandalet ki li ti ena aste ser ki an kwir, petet li ti bizin al vann sa per sandalet la, zis pou ki li kapav aste inpe medsinn dan farmasi, pou li kapav bwar e gagn enn soulazman de so soufrans. Me linn depans tou, me li pa'nn gagn okenn solision. E li, li ti res enn sel lespwar. Li ti res enn sel dernie pion dan so lame. Li ti res enn sel joker dan so lame. Li ti res enn sel posibilite pou ki li kapav gagn so gerizon. E li reyni tou so lafors, li reyni tou so lenerzi, e li dir an limem, si zis li kapav tous rebor vetman, rebor linz Zezi, si selman li ti kapav zis tous li, li dir an limem li ti pou geri. Parski sa madam la, li ti ena enn konfians an Bondie. Linn tann parl de Zezi. Linn tann mirak ki Zezi inn fer. Petet ki linn aprann ki Zezi ti inn kalme enn tanpet. Petet ki linn aprann ki Zezi inn geri enn demoniak. Petet ki linn aprann ki Zezi inn fer bann dimoun bwate marse. Petet ki linn aprann ki Zezi inn fer bann dimoun aveg trouv kler. Petet ki li ti ena otan zistwar ki linn tande. E li dir, les mo tant enn sans. Se mo dernie sekour. Se mo dernie rekour. Se mo dernie posibilite. Mezami, mwa ki pe koz avek zot lor parol Bondie, mo kone ki sa madam la inn pase. Sert, mo pa'nn finn ena enn pert de san, mo pa'nn finn fer bann emorazi, me mo kapav konpran ki sa madam la inn sibir, parski an 2017, mo'nn soufer de enn erni diskal L4, L5, S1. Ki sa maladi la, ki sa soufrans la inn retourn mwa a kat pat. Ki sa soufrans la inn rezet mwa ater. Mo ti kapav mars lor mo de lipie, me mo'nn bizin mars kat pat. Mo'nn bizin fer tou a kat pat. Desann leskalie kat pat, al dan lakwizinn kat pat, al dormi kat pat, dormi devan mo lili pandan enn nwit. Telman soufrans, douler pe pins mwa, mo avans rido. Inn ariv 2 er dimatin, mo pe atann ki mo trouv enn dimoun pe marse lor semin. Personn, ziska 6 er gramatin. Ler soley koumans leve, mo'nn telman fatige ki mo gagn enn ti asoupisman de 15 minit. Kouma mo bouz mo lipie dan kote gos oubien mo bouz li dan kote drwat, douler la retrap mwa. Pandan de semenn e de semenn, pandan de mwa e de mwa, mo'nn pas mo letan zis bwar konprime. Bann konprime ki ekrir lor bwat la, inn ekrir lor bwat la, pa pran plis ki enn semenn. Mo dokter preskrir mwa sa bann medikaman la pou enn mwa. Soule kouma soule, me pa resi gagn somey. Mo konpran sa madam la kan mo trouv sa madam la inn depans tou seki li ti ena, parski li dir li ena enn sel lespwar, se al get Zezi. Mezami, mo'nn priye. Mezami, mo'nn priye, mo'nn priye. Mo'nn al get maser an maser. Mo'nn al get dimoun pou krak mo ledo, pou dres mo lipie, mo pa'nn gagn okenn soulazman. Olie ki mo ka ameliore, mo ka inn anpire. Olie ki mo lipie fonksionn normalman, mo'nn gagn enn paralizi dan mo lipie drwat. Bannla apel sa enn foot drop. Mo lipie inn tonbe koumsa. Mo dir li leve, li pa leve. Mo bouz mo bann ortey, li pa bouze. Mo rod bouz mo pous, li pa bouze, li'nn res la, li'nn mor, li'nn tonbe. E kan mo ti pe marse, mo ti bizin mars ek enn lipie trene, oubien mo soulev mo lipie. Si mo pa soulev mo lipie a enn sertenn oter, mo ti kapav kas mo seviy, parski mo lipie inn pliye, e mo'nn tonbe a plizier repriz. Mo marse, mo tonbe, mo mont leskalie, mo tonbe. Tou seki mo fer, mo pa ti ena enn lekilib. Mo konpran, mo konpran sa madam la, kalite soufrans inn kapav traverse. Me li dir li ena enn sel lespwar, li al ver Zezi. Li al ver Zezi. E le 30 zin de lane 2017, mo trouv mwa lor latab loperasion. Mo dir, "Zezi, mo met tou dan to lame parski mo pa kone si mo pou gagn lokazion pou remarse." Mo bann paran tir enn fotey roulan depi La Réunion, amenn pou mwa, parski zot ti panse ki mo pou terminn le restan de mo zour lor enn fotey roulan. Malerezman, malerezman, zot inn depans boukou lenerzi pou amenn enn fotey roulan ki zame e non zame ki mo'nn rant lor la. Glwar swa randi a Die. Apre mo lintervansion, apre mo loperasion, apre ki Zezi kapav inn intervenir dan mo lavi, apre ki Zezi, ki so spesialite se linposibilite, inn fer le mirak. Le 30 zin de lane 2018, inn fer enn an. Zordi, mo trouv mwa devan zot, pe pres zot labonn nouvel. Zordi, mo trouv mwa devan zot pou dir zot ki Zezi kapav. Mo anvi ki to viv lexperyans de sa Zezi ki geri so bann zanfan. E so gerizon, li pa aret li selman lor enn gerizon fizik. So gerizon, li pa zis delivre twa de to kanser, li pa delivre twa de to mo de tet, li pa delivre twa de to erni diskal, li pa delivre twa selman de enn problem fizik, me Zezi, li delivre twa lor ninport ki dimansion de to lavi, ninport ki soufrans ki to kapav ena, ki li enn soufrans fizik, ki li enn soufrans mantal, ki li enn soufrans spiritiel, ki li enn soufrans emosionel. Zezi kapav intervenir dan to lavi. Mo ti anvi invit twa la kot to ete, plas to problem ant lame Bondie. La kot to ete, plas to sousi dan lame Bondie. La kot to ete, plas to soufrans dan lame Bondie. Kelke tan de sela, enn kamarad telefonn mwa enn samdi swar. Li dir mwa, "Arnaud, mo pe telefonn ou parski mo santi ki mo pe mor." Linn esey telefonn mwa enn kout, mo pa'nn kapav pran mo telefonn. Mo telefonn ti lor silans. Kouma mo'nn trouv so lapel an absans, mo repran mo telefonn, mo telefonn li, mo dir li, "To ti pe telefonn mwa oubien se par erer ki to'nn apel mwa?" Li dir mwa, "Non, mo ti bizin telefonn ou mem parski mo pa santi mwa bien. Sa fer plizier moman ki mo pa pe resi fer nanye dan mo lakaz." Li dir mwa, "Mo marye, mo ena zanfan, mo misie la, mo pa kapav fer nanye. Mo pe pran konprime, mo soule, mo pa kapav leve. Seve mo tifi, mo pa kapav pegne. Prepar zot sak pou zot al lekol, mo pa kapav." Li dir mwa, "Priye pou mwa. Mo pa kone ki pou ariv mwa, parski sa fer de semenn e de semenn ki mo pa pe gagn somey, mo pa pe kapav dormi." Mo priye pou li lor telefonn. Se enn samdi swar. Mo dir li, "Lindi, mo pou vinn kot twa." Li dir mwa, "Kiler?" Mo dir li, "Lindi ver 3 zer." Li dir mwa, "Ou pa sir ou pou trouv mwa." Mo dir li, "Kifer?" Li dir mwa, "Mo santi ki mo lavi pe ale." Mo zis dir li enn parol lor telefonn. "Mo pou trouv twa lindi. To pa ankor la." Mo al kot zot lindi, so misie, so madam la, zot pe asize. Zot rakont mwa zot problem. Mo'nn ekout zot. Mo dir madam la ek mo dir misie la, se mo de kamarad. Me nou'nn koup kontak pandan enn long moman, parski mo'nn al, mo'nn parti, mo'nn retourne, mo'nn koumans travay, mo pa'nn gagn lokazion pou rezwenn zot. Enn zour, mo zwenn zot lor Port Louis, mo kit mo nimero avek zot. Depi sa, li'nn anrezistre mo nimero lor so portab. De trwa tan apre, de trwa lane apre, li telefonn mwa. E mo al kot zot, mo dir li, "Mo ser, to pa pou mor twa, me to mank enn sel zafer." Zot toulede, zot pe asize, zot pe ekout mwa dan zot salon. Mo dir li, "To mank zis Zezi. To mank zis Zezi." Mo priye pou zot. Mo de kamarad. Mo ansegn zot parol Bondie. Mo de kamarad, mo priye pou zot. Mo de kamarad, mo swiv zot. Mo de kamarad, de trwa tan apre, zot dir mwa koumsa, "Arnaud, nou anvi donn nou leker Zezi." zot donn zot leker Zezi, zot pran batem, zot mars avek Zezi. E zot dir mwa lazwa ki zot ena pou mars avek Zezi, se enn lazwa ki zame zot inn gagne dan lepase. A sak fwa, a sak fwa, a sak fwa mo trouv li, li dir mwa se extraordiner seki Zezi inn fer pou zot. A sak fwa mo trouv li, li dir mwa se extraordiner ki Zezi inn fer pou so misie. A sak fwa mo trouv li, li dir mwa koumsa se extraordiner ki Zezi inn fer dan lavi de so bann zanfan. A sak fwa mo trouv li, li dir mwa koumsa se extraordiner seki Zezi inn fer dan so lakaz. A sak fwa mo trouv li, li dir mwa koumsa se extraordiner seki Zezi pe fer dan lavi de so mama. Kan nou donn Zezi plas dan nou lavi, bann kiksoz ki nou ti panse nou pa pou kapav fer, li vinn posib. Bann kiksoz ki petet defwa mem dan rev li pa ti pou vini, li vinn realizab, parski Zezi, li kapav. Zezi kapav fer bann kiksoz extraordiner, e sa madam la, li reini tou so dernie lenerzi ki li reste. Li reini tou lafors ki li ti reste dan so misk. Li reini tou lafors ki li ti reste dan so lekor. Li dir, "Mo pou al tous so linz." Li ranpe, li freye, li trase, ziska ki li resi tous Zezi. E kouma li tous, letex dir nou kouma li tous le bor de so vetman. Li santi, Zezi santi enn lafors ki sorti de limem e Zezi arete. E li dir, "Kisannla inn tous mwa?" Bann disip dir li, "Me Segner, avek tou sa bann dimoun ki otour de twa la, to poz lakestion, kisannla inn tous twa?" Li dir, "Wi, parski mo'nn santi enn lafors ki'nn sorti de mwa." E Zezi arete. E madam la tranble, tranble, li pe gagn per. Li pa pe tranble ek soufrans la. Li pe tranble parski Zezi inn al remarke ki li'nn tous li. Li dir koumsa, "Ki ma touse?" E madam la inn trouve ki li'nn finn devwale. Li dir koumsa, fam la apros li, efreye, tranblant. E sa tranble isi la, se pa enn tranble avek so pert de san sa. Se pa enn tranble parski li pa ti ena lenerzi. Se pa enn tranble parski li ankor malad. Non, se enn tranble parski li'nn gagn onte. Se enn tranble parski bannla inn al rekonet Zezi, inn rekonet ki li la e ki li'nn tous Zezi. Li, li ti pe rod fer sa diskretman. Li ti anvi pas inapersi. Li ti anvi zis dan kasiet, kasiet, al tous linz Zezi. Me lefe ki li ti ena enn konfians absoli, lefe ki li ti ena enn konfians total, ki Zezi kapav donn li lagerizon, enn lafors sorti de Zezi e li'nn finn et devwale. E mo ti anvi rapel twa ki kan to apros twa de sa Zezi la avek konfians e lasirans, parski to'nn al partou, me to dernie rekour se li, li fer mirak pou twa. Li fer mirak dan to lavi, parski kan li'nn tous rebor vetman Zezi, li'nn santi li o mem instan, Labib dir nou, o mem instan, li'nn finn gagn so gerizon. O mem instan, so pert de san inn arete. O mem instan, li'nn resevwar lape dan so lavi. Mo anvi invit twa pou pa zis ekout parol Bondie. Mo anvi invit twa pou to viv lexperyans avek Bondie. Mo pa anvi ki zis parol la rant dan nou sistem, me mo anvi ki nou pran parol la e nou viv li dan nou lavi. Mo anvi la kot to ete, dan to lakaz, dan to salon, devan to ordinater, lor to televizion, dan to biro, pe inport kot to pe tann sa parol la. Mo anvi kot la kot to ete, to abandonn twa dan lame Bondie. Kouma mo kamarad inn pran Zezi, mo anvi ki to osi to pran li. To les twa dirize par li e to pou trouv lemirak. Mo priye pou demann, Segner, beni to zanfan. Mars avek li. Li pe soufer. Pa donn li soulazman selman, me donn li lagerizon. Donn li laposibilite pou li konn lape ki vinn de twa e li kapav sote, parski li konn Zezi ki kapav fer mirak. Ekout nou lapriyer. Amen.